hpe, dai ma na tara agyi ni, dai ni ngai hte rau sang shin jaw na manaw manang ni yawng hpe, ndai shara kaw na hkungga da nngai law. Ngai gaw Hpyen Sylvania Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na 11 loi jaw nnu man ra re nngai. Ya ngai shaga shangun na chyum laika gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 19 du hkra re. Ngai sha e, nye tara hpe hkum lap kau e, na a myit masin ga, ngai htet da ai ga hpe matsing u ga, kaning rai nme law, dai gaw asak galu wa shaning shada hte ngwi pyaw ai lam nang hpe shalawt jahtam ya na ra ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da e, dai hpe na a du hta gali nga u, na a kru lawan lungpa hta tawk ga da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man pa nna kaja hkum hkam hkam na ra ai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai myit hta hkum shamet shana nga u, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shating na ra ai. Ngai hpa di rawng ngai hkum ai e, Yehowa hpe hkrit hkungga let yubak hpe koi kau u. Shing rai yang, na a hkum hkam ja nga nna, na a n ru n ra ni hta laswi hpring na ra ai. Na a tsukan hte shawng nga ai nsi namsi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a myen htum ni hpring chyap wa nna, na a tsabyi htum rit ni tsabyi jahku nnan hte gabrat na ra ai. Ngai sha e, Yehowa a sharin ai hpe n gawn n sawm hkum rai e, shi nang hpe daru yang, gawng hkum run e. Kawa gaw sharawng awng ai kasha hpe sharin ya ai zawn, Yehowa gaw tsawra ai wa hpe sharin ga ai. Hpaji byeng-ya mahkrup ai hte chye chyang ai myit lu la ai wa gaw a nga ai. Kaning rai nme law, hpaji hpaga ga ai gaw gumhpraw hpaga hte de a amyat gaw ja jet hte grau akyu nga ai. Dai gaw padam ya lungseng hte grau pru nga ai rai nna, nang ra ai hpa rai timung, dai hte shadawn lu ai n rai. Shi a hkra lata hta asak galu ai rai nna, pa lata hta tsukan hte arawn sadang rawng nga lu ai. Shi a lam ni gaw sharawng ai lam ni rai nna, shi hkan na hku yang ngwi pyaw nga ai. Shi gaw shi hta manoi mana ai ni a matu asak hpun rai nga ai. Dai hpe n dat kau ai wa gaw a nga ai. Yehowa gaw hpaji byeng-ya hte gingding aga hpe kau da nna, chye chyang ai hte sumsing lamu hpe hpajang da nu ai, yawng hpe Kawa chyeju kaba sai law.